APHLC Socheng Dhenta branch holds protest against clause 2.3 of the peace accord. Good morning and welcome to Karbi Anglong Live. I'm Jirbon Killingpi with the latest news for this morning. And now the news in detail. The Socheng Dhenta branch of the APHLC party had on Monday evening held a protest march demanding the scrapping of the controversial sub-clause 2.3 of the recently signed Karbi Peace Accord. Here is a correspondent's report. The torchlight rally was led by APHLC Socheng Dhenta President Mensing Phangcho, APHLC CEC Organizing Secretary Kursing Timung, and Howraghat Legislative Youth President Gobin Rongphar. The party workers, along with its leaders, marched for more than 3 kilometers on foot, shouting slogans in condemnation of the sub-clause 2.3 of the peace accord. They had said that the clause is the biggest drawback in the accord and should be scrapped at the earliest. It may be mentioned here that the APHLC has been protesting against the clause ever since the accord was signed on September 4. At a time when the BJP party led by the KAAC leaders is holding constituency-wise peace and development rally, the APHLC is organizing constituency-wise protest to demand the scrapping of the controversial clause. Leaders of the party are adamant to continue the protest until their demands are met. Thengtom a procession mate a rally padolo, bangso rally abangke kopi apotsi nelitum kepado nangkok ma. Athe MoS 2021 chu kedamtang tarik 4 song throk atum kachetok along hala clause point abang do 2.3 a clause along lapen 2.9. Labangso clause along kopi aphansi itum non scrap nai mate paprai nai pu kipunam nangkok abangke. Ladak abangke itum Inglong aso mate Karbi Anglong, Karbi akhei itum laphan kaphere meme do. Athe laso along kopilo ketok do ke seat kep ke abangke lake kadokave abang nangthurdunlong. Pulo tangte latum jongsi nangthurdunlong pulote seat kep nangthurlong kalo, ilitum alongle la long kep alongle aphelang ke asakori pen chenglok kadokave ta latumsi longlap pu lake. Lake abangke itum phere meme. Lasi laso alam aputhak abangke paprai vek nai pu abangsi ilitum abangke APHLC pen tame itum ke aphong aphong rong alo tame itum langso si itum chesong hilang. Lapen kedamtang kachesong an, ko-an ma kachesong, langso si itum angtan kachesong aphan itum ta deng hilang. Lapen itum APHLC ahin pen itum kopi apotsi kachesong, kopi apotsi laso kethe-ang kepado nangkok ma. 1951 pen tame itum Inglong aso aphan mate Karbi akhei aphan akangting loksi non anta ponbomlang. Arjison Rongphar from Dolamara for Karbi Anglong Live. Elected member of North Cachar Hills Autonomous Council from Garampani constituency, Joysing Durang, joined the Bharatiya Janata Party at its district office at Haflong in august presence of Dima Hasao BJP District President Donpainon Thaosen, NC Hills Autonomous Council CEM Debolal Gorlosa, Chairperson Ranu Langthasa and other dignitaries. Durang was elected as member of NC Hills Autonomous Council from the second most populous constituency, number 17 Garampani constituency, from Congress Party in 2019. After remaining as opposition leader for 2.5 years, he joined the Saffron Party on Tuesday. While addressing media persons at Haflong, Durang said that he joined the Saffron Party as he could not bring development under Congress Party. He also said that he had witnessed a series of development in every sector in his constituency under leadership of NCHAC led CEM Debolal Gorlosa. He also further added that he will work hand in hand with the present council team to uplift people of his constituency and of the whole Dima Hasao as well. आप लोग ने आज, मैंने आज डिमा हासाओ BJP district committee में आज BJP में समर्थित हुआ। हाँ, ज़रूर, 2019 में 17 गरमपानी कॉन्स्टिट्यूएंसी से, ये डिमा हासाओ का एक कॉन्स्टिट्यूएंसी से कि डिस्ट्रिक्ट में second highest population constituency से, और दूसरा बात हो गया industrial area, raw material richest constituencies in the district Garampani में है। उसके बाद next to second highest population और 60% व 70% रेवेन्यू, हाँ, काउंसिल का मेरा गरमपानी से आता है। तो 2019 में मुझे कांग्रेस पार्टी जो डिमा हासाओ की ओर से मुझे टिकट दिया और जीता भी। पब्लिक लोग ने मुझे, जनता लोग अच्छा लगा, इसलिए मुझे जिताया। तो आज 2.5 साल मैंने ओपोजिशन में बैठा, हमारा NC autonomous council में कि ओपोजिशन के रूप में कांग्रेस पार्टी से। तो आज इसलिए मैंने बीजेपी में ज्वाइन किया। स्पेशली 17 गरमपानी कॉन्स्टिट्यूएंसी कार्बी का मेजोरिटी है, तो हम लोग माइनॉरिटी है डिस्ट्रिक्ट में। और उधर में सिर्फ कार्बी नहीं बोल के गोरखा, दिमासा, मार, खासिया, बंगाली, बिहारी, विभिन्न प्रकार का कम्युनिटीज है उधर में, और बहुत सा एरिया बड़ा है। तो वो हिसाब से हम देखा है कि ये 2.5 साल जो ओपोजिशन में हम बैठा है, तो कांग्रेस पार्टी से हम कुछ नहीं कर पाया, कुछ कर नहीं सका और कुछ सफलता हमको करने नहीं सका। तो इसीलिए आज सारा इंडिया में, सारा असम में, कार्बी आंगलोंग और डिमा हासाओ में हम एक चीज़ देखा है कि एक एनालिसिस किया, जैसा नेशनल में एक नरेंद्र मोदी का जो हम लोग का प्रधानमंत्री, उसका जो लीडरशिप है कि उसका डिसीजन, उसका काम करने का जो तरीका, नेशनल में एक चीज़ हमको कुछ परिवर्तन सा एक हिंदुस्तान को डेवलपमेंट में हम देखा है कि गवर्नमेंट के साथ गरमपानी कॉन्स्टिट्यूएंसी का एमएसी आज ओपोजिशन में है, तो इसलिए सच्ची बात पब्लिक का ग्रीवेंसेस हम गवर्नमेंट का साथ बताने नहीं सकता, गवर्नमेंट के साथ हम लेके जाने नहीं सकता, बल लेके जाने से भी ऐसे ओपोजिशन का रूप में गवर्नमेंट लोग का साथ में इतना मेरा जो ग्रीवेंसेस को इतना एक्सेप्ट नहीं करता। तो आने वाला दिन में लैंड रिफॉर्म के बात हो, डेवलपमेंटल के बात हो, और टूरिज्म का जो गवर्नमेंट लोग, पब्लिक लोग का सोच है, ये सबको हम दिल खुल के गवर्नमेंट के साथ हम अप्रोच करने सकेगा, तो वो पब्लिक का ज़रूरी चीज़ हम पब्लिक को लेके, माने हम काम करने के लिए स्टेप लेंगे। पब्लिक लोग भी खुशी है और पब्लिक लोग का प्रेशराइज, पब्लिक लोग का जो रिक्वेस्ट से हम भी आज माना। ये अपना पर्सनल के लिए हम आने वाला इलेक्शन के लिए टिकट मिलने लगेगा, अपना गाड़ी के लिए, अपना बंगला के लिए, ये सोच में हमने ये निर्णय नहीं लिया। हम for the development, for the interest of public Garampani constituencies के लिए हम कांग्रेस छोड़ा है। देखो, मुझे उसका इंटेंशन क्या है मुझे मालूम नहीं है, पर एक डिफरेंस है कि जैसा मेरा गरमपानी कॉन्स्टिट्यूएंसीज में तो हम लोग डिस्ट्रिक्ट में माइनॉरिटी कॉन्स्टिट्यूएंसीज है, लेकिन हाफलोंग तो हेडक्वार्टर है कि पब्लिक का प्रेशर कितना तक होता नहीं होता तो वो हाफलोंग एमएसी साहब मालूम होगा। लेकिन मुझे लगता है कि आज का दिन में देखो, सब पढ़ाई लिखा अनएम्प्लॉय सेक्टर लोग बहुत है, तो आफ्टर इलेक्टेड तो माने गवर्नमेंट का साथ समर्थित देना जरूरी है कि प्रिंसिपल आइडियोलॉजी बनता है, मानता है, पर प्रिंसिपल आइडियोलॉजी को लेके चलते रहेगा तो हमारा डेवलपमेंट तो पीछे जाते रहेगा। तो वही हिसाब से मेरा दिल का बात, मेरा सोच के हिसाब से तो डेनियल साहब भी शायद वो पॉजिटिवली सोचेगा और अपना कॉन्स्टिट्यूएंसी को डेवलपमेंट के लिए जरूर वो भी सोचेगा। With the joining of Durong, the BJP have occupied 27 out of 28 seats in the NCHAC. In 2019 election for the 12th NCHAC, BJP won 19 seats while Congress won two seats, independent candidates won six, while one AGP managed to open its account. Later, all the independent candidates and AGP joined the Saffron Party. Now, the NCHAC remains with only one member in opposition, Daniel Langthasa. Langthasa won the 2019 council poll with Congress ticket from most populous Haflong constituency. देखिए, जो गरमपानी का जो बीजेपी का मंडल का टीम, उन लोग ने मेरे लिए डिस्कस किया था। उन लोग का यूथ है, महिला लोग है, पूरा मंडल टीम है। स्पेशली मेरा पास ये बैठा है, बीजेपी का मंडल का प्रेसिडेंट समसिंग इंगती जी है। तो उन लोग ने वो बीजेपी का टीम में भी इन लोग बात किया था कि दुरंग को एक्सेप्ट करेगा कि नहीं, वेलकम करेगा कि नहीं बीजेपी में एंट्री करने के लिए। तो खास करके उन लोग का टीम में भी हमको कोई नाराज़ नहीं है, हमको अच्छा मानता है। और दूसरा बात हो गया, ये मेरा पूरा एरिया जो कॉन्स्टिट्यूएंसीज है, पब्लिक लोग भी कि हमको ये फोर्स किया, हमको रिक्वेस्ट भी करा। आज सुबह तक भी फ़ोन किया था कि हाँ, मुझे बहुत अच्छा लगा कि आपका जो निर्णय लिया था कि आने वाला दिन में मेरा जैसा लीडरशिप साथ में जो BJP Suraj Barman from Haflong, along with Linson Ronghang's report from Umrongso for Karbi Anglong Live. The Krishi Vigyan Kendra, Karbi Anglong had on Tuesday organized an awareness program on climate resilient agriculture in its office campus. Here is a report. During the occasion, Prime Minister of India Narendra Modi addressed the gathering on virtual mode along with the farmers across the country. Prime Minister launched 35 climate resilient crop varieties and said that climate change is a big challenge for agriculture and stressed on the need to set up efforts to fight it. Earlier, KVK head Dr. Subal Maibangsa welcomed the participants and highlighted the need of adoption of climate resilient technology as well as efforts made by KVK in disseminating and popularizing different modern agricultural technologies in the district. The program was also attended by Dr. Kansam Dayamoy Singha, Chief Scientist, Regional Agricultural Research Station, RARS, Diphu as chief guest, and Dr. Mercedes Maibangsa, Principal Scientist, RARS, Diphu, and addressed the farmers. Dr. Singha emphasized on the adverse effect of low rainfall in agriculture, and in addition to this, he advised the farmers to adopt new climate resilient technologies and crop varieties suitable for the district. A total of 200 farmers and farm women from different parts of the district and other staff of the KVK attended the program. Bikram Kro from Diphu for Karbi Anglong Live. Parents of a sick boy from Dillai are seeking financial help from Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang and local MAC Longki Timung for medical treatment. Our correspondent visited the patient on Tuesday and has sent us this report. 9-year-old Thomas Kramsa, son of Romon Kramsa, has been suffering from penile disorder since the past 2 weeks. Doctor has directed the minor boy to be taken to Guwahati for further treatment. His parents, being poor, are now worried as they do not have enough money to take their son to the hospital in Guwahati. With no alternatives left at hand, the helpless parents are seeking help from CEM Ronghang and local MAC Longki Timung. Well-wishers may also contribute towards the treatment of the boy by sending donations in the bank details given on the screen. Neli nangchethan nangji puke. La oso keso, ho bihek pen ta lason theklongle, lason keso. Arta ko-an lo? Arta ke ningkan 6 vele. La ningkan 6 pini an ma aphu keso keso se anta lapu achete along pen. Koson ne lason nangli vui, a-um aya nangli vui ma phere meme lo. Akeso amat chelang-ik muvidet, chelang-ik thekthedetlo. Ari la hoi hoi lo, hopta hini. Hopta hini bak dolo. Hopta hini parchot lo bo. Pu hem si. Keso kepangcheng ahut ke koson lo ante? Keso kepangcheng ahut ke nini nithom aphrang pen achete so-ong pu nangchethan thanpo. La keso ahut nangchethan chotpo, alomso pen ejuidunpo. Amat langdunpo, pachot pachache amat thangthe bo pusi mathadun rong rong. Amat ke non aphi ke a-oso so-o ano bon amat lapu amethang chepakeng un-edet amat. Nang so-arni ke kuju tulo amat. Anke ho-arni kangsam an ke lapu a-um aya nang-olai re achete along pen. Vijay Rongpi's report from Dillai for Karbi Anglong Live. That is all we have for today, and thank you for watching Karbi Anglong Live.